esta es la segunda parte y pues ya que le agregamos nuestro jabón con el agua lo vamos a mezclar. Y esperen a lo que nos mezclamos. Le puse poquita azúcar y voy a mezclar. Amiguitos, la verdad yo digo que no quedó porque vean, está todo feo, todo malo. Vean. No, este slime no nos quedó. Vamos a seguir mezclando a ver si nos queda. Bueno chicos, pues no tiene una consistencia como slime, vean, o sea, no es el mejor slime, pero la verdad sí nos quedó. Y entre más sigues amasando, más te va quedando, vean. La verdad que no se estira muy bien, pero está bien, tiene una muy buena consistencia. Y bueno, vamos por el otro. Bueno chicos, pues el siguiente vamos a utilizar también un recipiente, el resistor y champú y también algo para revolver. Y si no nos queda le podemos agregar azúcar, pero bueno, ya vamos a agregarle nuestro resistor. Solo poquito porque a lo mejor no nos queda. Le vamos a agregar nuestro champú, es champú de bebé. Vamos a agregarle un poquito de sal, perdón, de azúcar, o tú le puedes agregar sal y vamos a mezclarlo. Bueno chicos, pues a este le agregué poquito confeti. Este no es el que hicimos, bueno, este es el anterior, el que hicimos primero. Y este es el otro, está la verdad más duro, vean. Está duro, pero sí se estira poquito. Bueno chicos, pues si te gustó el video, dale like, suscríbete y comenta. Nos vemos en un próximo video, bye.